Chaupe. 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 Ferð. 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 Hrista. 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 Örugt. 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 Stór. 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 Fæða. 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 Einmana. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Mála. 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 Ótrúlegt. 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 Sápu. Sápu. Ferð. Ferð. Hrista. Hrista. Örugt. Örugt. Stór. Stór. Fæða. Fæða. Einmana. Einmana. Nú þegar. Nú þegar. Mála. Mála. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Þurrt. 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 Kirkja. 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 Vægt. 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 Brenna. Brenna. Brenna.
Brenna. Steikja. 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 Plast. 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 Dýrst. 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 Sérstakt. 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 Morgun. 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 Vinstri. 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 Þurrt. Þurrt. Kirkja. Kirkja. Vægt. Vægt. Brenna. Brenna. Steikja. Steikja. Plast. Plast. Dýrst. Dýrst. Sérstakt. Sérstakt. Morgun. Morgun. Vinstri. Vinstri. Ástæða. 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 Þú. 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 Mistakast. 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 Æðislegt. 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 Samskipti. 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 Leikstjóri. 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 Gult. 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 Upp. Upp.
Myrkur. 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 Tungl. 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 Ástæða. Ástæða. Þú. Þú. Mistakast. Mistakast. Æðislegt. Æðislegt. Samskipti. Samskipti. Leikstjóri. Leikstjóri. Gult. Gult. Upp. Upp. Myrkur. Myrkur. Tungl. Tungl. Rigningarlegt. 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 Verslun. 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 Fyndið. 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 Tígristýr. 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 Uppgötva. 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 Borga. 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 Smáralind. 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 Mikilvægt. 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 Nap. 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 Sjálfboðaliði. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Verslun. Verslun. Fyndið. Fyndið. Tígristýr.
Tígristýr. Uppgötva. Uppgötva. Borga. Borga. Smáralind. Smáralind. Mikilvægt. Mikilvægt. Nafn. Nafn. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Skaða. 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 Vara. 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 Flugdreka. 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 Listamaður. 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 Vekkur. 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 Kasta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Vondur. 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 Koma. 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 Forseti. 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 Skaða. Skaða. Vara. Vara. Flugdreka. Flugdreka. Listamaður. Listamaður. Vekkur. Vekkur. Kasta. Kasta. Í gegnum. Í gegnum. Vondur. Vondur. Koma. Koma. Forseti. Forseti. Heppin. Heppin.
Happen. Happen. Hækkaði. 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 Munur. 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 Blæs. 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 Hávaði. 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 Clark. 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 Tak. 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 Room. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Velkomin. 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 Heppin. Heppin. Hækkaði. Hækkaði. Munur. Munur. Blæs. Blæs. Hávaði. Hávaði. Klerk. Klerk. Takk. Takk. Rúm. Rúm. Hér að framan. Hér að framan. Velkomin. Velkomin. Bókasafn. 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 Þoku. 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 Lifun. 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 Erlendum. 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 Eldur.
Eldur. Eldur. Eldur. Korn. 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 Hvernig. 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 Sapp. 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 Umhverfi. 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 Sjón. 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 Bókasafn. Bókasafn. Þoku. Þoku. Lifun. Lifun. Erlendum. Erlendum. Eldur. Eldur. Korn. Korn. Hvernig. Hvernig. Sapp. Sapp. Umhverfi. Umhverfi. Sjón. Sjón. Grípa. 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 Góður. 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 Jörð. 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 Veður. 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 Úti. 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 Vel. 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 Hringur. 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 Hugrakkur. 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 Hugrakkur.
Járnbraut. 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 Þrettan. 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 Grípa. Grípa. Góður. Góður. Jörð. Jörð. Veður. Veður. Úti. Úti. Vel. Vel. Hringur. Hringur. Hugrakkur. Hugrakkur. Járnbraut. Járnbraut. Þrettan. Þrettan. Leika. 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 Trope. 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 Fljótur. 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 Skrifstofa. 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 Rafmagns. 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 Gleyma. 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 Umferð. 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 Fara. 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 Hiti. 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 Fortíð. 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 Leika. Leika. Dropi. Dropi. Fljótur. Fljótur. Skrifstofa.
Skrifstofa. Rafmagns. Rafmagns. Gleyma. Gleyma. Umferð. Umferð. Fara. Fara. Hiti. Hiti. Fortíð. Fortíð. Þoka. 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 Kalt. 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 Nýtt. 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 Miða. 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 Umönnun. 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 Herra. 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 Kynna. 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 Fullur. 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 Efni. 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 Prósent. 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 Þoka. Þoka. Kalt. Kalt. Nýtt. Nýtt. Miða. Miða. Umönnun. Umönnun. Herra. Herra. Kynna. Kynna. Fullur. Fullur. Efni. Efni. Prósent. Prósent. Leita. Leita.
Leita. Leita. Hoppa. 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 Fljóta. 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 Undarlegt. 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 Upplýsingar. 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 Skilaboð. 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 Spurning. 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 Byggja. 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 Þjótt. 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 Leita. Leita. Hoppa. Hoppa. Fljóta. Fljóta. Undarlegt. Undarlegt. Upplýsingar. Upplýsingar. Skilaboð. Skilaboð. Spurning. Spurning. Byggja. Byggja. Þjótt. Þjótt. Tapa. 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 Hætt. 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 Flytja. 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 Rafræn. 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 Ungfrú.
Ungfrú. Ungfrú. Ungfrú. Setja. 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 Drykkur. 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 Hlaupandi. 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 Ríkur. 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 Sólskin. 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 Tapa. Tapa. Hætt. Hætt. Flytja. Flytja. Rafræn. Rafræn. Ungfrú. Ungfrú. Setja. Setja. Drykkur. Drykkur. Hlaupandi. Hlaupandi. Ríkur. Ríkur. Sólskin. Sólskin. Hlíða. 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 Vinsæll. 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 Gerast. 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 Engin. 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 Verkfræðingur. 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 Láta. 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 Bardagamaður. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu.
Náttúran. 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 Líka. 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 Hlíða. Hlíða. Vinsæll. Vinsæll. Gerast. Gerast. Engin. Engin. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Láta. Láta. Bardagamaður. Bardagamaður. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Náttúran. Náttúran. Líka. Líka. Lögfræðingur. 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 Virðast. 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 Máltíð. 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 Framtíð. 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 Mjúkt. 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 Hestur. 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 Vísindamaður. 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 Klassískur. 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 Fótur. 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 Venjulega. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Virðast. Virðast. Máltíð. Máltíð. Framtíð.
Framtíð. Mjúkt. Mjúkt. Hestur. Hestur. Vísindamaður. Vísindamaður. Klassískur. Klassískur. Fótur. Fótur. Venjulega. Venjulega. Sjónauki. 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 Rúta. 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 Hermaður. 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 Höfuðborg. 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 Bolti. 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 Langt. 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 Sett. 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 Lexía. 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 Ennþá. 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 Póstkort. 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 Sjónauki. Sjónauki. Rúta. Rúta. Hermaður. Hermaður. Höfuðborg. Höfuðborg. Bolti. Bolti. Langt. Langt. Sett. Sett. Lexía. Lexía. Ennþá. Ennþá. Póstkort. Póstkort. Þjónusta. Þjónusta.
Þjónusta. Þjónusta. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ljóð. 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 Sammála. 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 Frí. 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 Skæri. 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 Forrit. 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 Aftur. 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 Forritari. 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 Annar. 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 Þjónusta. Þjónusta. Flýttu þér. Flýttu þér. Ljóð. Ljóð. Sammála. Sammála. Frí. Frí. Skæri. Skæri. Forrit. Forrit. Aftur. Aftur. Forritari. Forritari. Annar. Annar. Nótt. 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 Halda. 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 Frá. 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 Benda. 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 Hált.
Hált. Hált. Hált. Allir. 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 Leið. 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 Heppni. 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 Passa. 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 Tengja. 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 Nótt. Halda. Halda. Frá. Frá. Benda. Benda. Hált. Hált. Allir. Allir. Leið. Leið. Heppni. Heppni. Passa. Passa. Tengja. Tengja. Fein. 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 Lau. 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 I. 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 Stað. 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 Athuga. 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 Sína. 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 Ták. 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 Muna. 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 Muna.
Þörf. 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 Blár. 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 Fein. Fein. Lau. Lau. I. I. Stað. Stað. Athuga. Athuga. Sýna. Sýna. Muna. Muna. Þörf. Þörf. Blár. Blár. Vinnur. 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 Stemma. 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 Krakki. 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 Til. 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 Hitastig. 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 Halló. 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 Skoðun. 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 Leikari. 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 Klippingu. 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 Staðreynd. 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 Vinnur. Vinnur. Stemma. Stemma. Krakki. Krakki. Til.
Til. Hitastig. Hitastig. Halló. Halló. Skoðun. Skoðun. Leikari. Leikari. Klippingu. Klippingu. Staðreynd. Staðreynd. Peninga. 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 Sólríka. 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 Hlið. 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 Snjókarl. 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 Hverðast. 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 Hressa. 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 Smellur. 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 Selja. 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 Vinna. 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 Réttgjörningur. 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 Peninga. Peninga. Sólríka. Sólríka. Hlið. Hlið. Snjókarl. Snjókarl. Hverðast. Hverðast. Hressa. Hressa. Smellur. Smellur. Selja. Selja. Vinna. Vinna. Réttgjörningur. Réttgjörningur. Hlusta. Hlusta.
Hlusta. Hlusta. Veiði. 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 Bróðir. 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 Heilbrigt. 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 Virkni. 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 Drottning. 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 Heilsa. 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 Tannlæknir. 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 Dæmi. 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 Ökumaður. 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 Hlusta. Hlusta. Veiði. Veiði. Bróðir. Bróðir. Heilbrigt. Heilbrigt. Virkni. Virkni. Drottning. Drottning. Heilsa. Heilsa. Tannlæknir. Tannlæknir. Dæmi. Dæmi. Ökumaður. Ökumaður. Stundum. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fættur. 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 Para. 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 Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Ódýr. Fyrir. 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 Bygging. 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 Björt. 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 Planta. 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 Röð. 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 Stundum. Stundum. Vegna þess að. Vegna þess að. Fættur. Fættur. Bara. Bara. Ódýr. Ódýr. Fyrir. Fyrir. Bygging. Bygging. Björt. Björt. Planta. Planta. Röð. Röð. Ofbeldi. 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 Stoltur. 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 Leiðtogi. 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 Hreinsa. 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 Betla. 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 Vísindi. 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 Bjóða. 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 Atburður. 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 Atburður.
Rætt. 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 Búðareigandi. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Stoltur. Stoltur. Leiðtogi. Leiðtogi. Hreinsa. Hreinsa. Betla. Betla. Vísindi. Vísindi. Bjóða. Bjóða. Atburður. Atburður. Hratt. Hratt. Búðareigandi. Búðareigandi. Skoðunarferðir. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sögulega. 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 Safna. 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 Gott. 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 Uppáhalds. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Hérna. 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 Töflu. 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 Án. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sögulega. Sögulega. Safna.
Sapna. Gott. Gott. Uppáhalds. Uppáhalds. Í burtu. Í burtu. Hérna. Hérna. Töflu. Töflu. Án. Án. Ský. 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 Snjallt. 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 Eja. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Endurvinna. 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 Pole. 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 Gröf. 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 Engill. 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 Ský. Ský. Snjallt. Snjallt. Eja. Eja. Á meðan. Á meðan. Slaka á. Slaka á. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Endurvinna. Endurvinna. Pólu. Pólu. Gröf. Gröf. Engill. Engill. Dreki. Dreki.
Dreki. Dreki. Saman. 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 Gráta. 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 Guð. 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 Frægur. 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 Elda. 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 Markaður. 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 Kalkútt. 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 Kona. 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 Hunang. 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 Dreki. Dreki. Saman. Saman. Gráta. Gráta. Guð. Guð. Frægur. Frægur. Elda. Elda. Markaður. Markaður. Kalkútt. Kalkútt. Kona. Kona. Hunang. Hunang. Finnst. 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 Sem. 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 Fast. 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 Kvísla. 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 Eigandi.
Eigandi. Eigandi. Eigandi. Súpa. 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 Fáir. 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 Annar. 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 Skál. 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 Próf. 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 Finnst. Finnst. Sem. Sem. Fast. Fast. Kvísla. Kvísla. Eigandi. Eigandi. Súpa. Súpa. Fáir. Fáir. Annar. Annar. Skál. Skál. Próf. Próf. Móðir. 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 Now. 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 Hala. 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 Leiklist. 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 Snjór. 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 Media. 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 Asia. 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 Hlátur. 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 Hlátur.
Eiga. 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 Och. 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 Móðir. Móðir. Ná. Ná. Hala. Hala. Leiklist. Leiklist. Snjór. Snjór. Miðja. Miðja. Asju. Asju. Hlátur. Hlátur. Eiga. Eiga. Og. Og. Hvítur. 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 Borg. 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 Gott. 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 Ita. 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 Dyr. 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 Málið. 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 Breyting. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Framan. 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 Kjóll. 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 Hvítur. Hvítur. Borg. Borg. Gott. Gott. Ýta.
Ita. Dýr. Dýr. Málið. Málið. Breyting. Breyting. Í kvöld. Í kvöld. Framan. Framan. Kjóll. Kjóll. Neitt. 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 Ég. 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 Hjálm. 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 Stærð. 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 Ásamt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Skordýr. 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 Bardagi. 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 Einfalt. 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 Neitt. Neitt. Ég. Ég. Hjálm. Hjálm. Stærð. Stærð. Berg. Berg. Ásamt. Ásamt. Benda til. Benda til. Skordýr. Skordýr. Bardagi. Bardagi. Einfalt. Einfalt. Rannsókn. Rannsókn.
Rannsók. Rannsók. Heiðarlegur. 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 Fella. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Reykur. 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 Veggspjald. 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 Verða. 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 Borð. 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 Vista. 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 Hrískrjón. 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 Rannsók. Rannsók. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fella. Fella. Finna upp. Finna upp. Reykur. Reykur. Veggspjald. Veggspjald. Verða. Verða. Borð. Borð. Vista. Vista. Hrískrjón. Hrískrjón. Póstur. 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 Villtur. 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 Senda. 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 Sjá. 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 Dagatal.
Dagatal. Dagatal. Dagatal. Heil. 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 Kaka. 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 Markmið. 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 Heyra. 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 Aðal. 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 Póstur. Póstur. Viltur. Viltur. Senda. Senda. Sjá. Sjá. Dagatal. Dagatal. Heil. Heil. Kaka. Kaka. Markmið. Markmið. Heyra. Heyra. Aðal. Aðal. Skíði. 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 Niður. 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 Miði. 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 Virðingu. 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 Sterkur. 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 Tré. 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 Hættulegt. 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 Fötu. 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 Fötu.
Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vegabréf. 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 Skíði. Skíði. Niður. Niður. Miði. Miði. Virðingu. Virðingu. Sterkur. Sterkur. Tré. Tré. Hættulegt. Hættulegt. Fötu. Fötu. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vegabréf. Vegabréf. Flugvél. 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 Bekknum. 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 Veltu. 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 Lif. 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 Himinn. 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 Sjampó. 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 Sifjaður. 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 Hlaupari. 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 Öryggi. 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 Vera. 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 Flugvél. Flugvél. Bekknum. Bekknum. Veltu. Veltu. Lif.
Leef. Himen. Himen. Sjampo. Sjampo. Sjivjaður. Sjivjaður. Hlaupari. Hlaupari. Öryggi. Öryggi. Vera. Vera. Fátækur. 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 Umdæmi. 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 Afsökun. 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 Klúpurinn. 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 Hjarta. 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 Leyndarmál. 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 Klárt. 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 Stuttermabolur. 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 Ökutæki. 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 Ljós. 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 Fátækur. Fátækur. Umdæmi. Umdæmi. Afsökun. Afsökun. Klúpurinn. Klúpurinn. Hjarta. Hjarta. Leyndarmál. Leyndarmál. Klárt. Klárt. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Ökutæki. Ökutæki. Ljós. Ljós. Lillý. Lillý.
Lily. Lily. Prut. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Skýjað. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Erfitt. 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 Hundur. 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 Skokka. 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 Hava. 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 Ráðgáta. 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 Lillý. Lillý. Brútt. Brútt. Draga frá. Draga frá. Skýjað. Skýjað. Fara framhjá. Fara framhjá. Erfitt. Erfitt. Hundur. Hundur. Skokka. Skokka. Hafa. Hafa. Ráðgáta. Ráðgáta. Snofi. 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 Hæ. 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 Era. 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 Veikur. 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 Hort.
Hort. Hort. Hort. Viðskipti. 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 Við. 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 Leikfang. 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 Yndislegt. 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 Beint. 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 Snofi. Snofi. Hæ. Hæ. Era. Era. Veikur. Veikur. Horn. Horn. Viðskipti. Viðskipti. Við. Við. Leikfang. Leikfang. Yndislegt. Yndislegt. Beint. Beint. Hægur. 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 Framundan. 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 Meðan. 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 Húsbóndi. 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 Hringrás. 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 Duglegir. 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 Trúa. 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 Kallkyns. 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 Kallkyns.
Banani. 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 Skýrsla. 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 Hægur. Hægur. Framundan. Framundan. Meðan. Meðan. Húsbóndi. Húsbóndi. Hringrás. Hringrás. Duglegir. Duglegir. Trúa. Trúa. Kallkyns. Kallkyns. Banani. Banani. Skýrsla. Skýrsla. Eðli. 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 Vegur. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Teiknimynd. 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 Staður. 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 Fest. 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 Síðan. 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 Blokk. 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 Lána. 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 Menga. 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 Eðli. Eðli. Vegur. Vegur. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Teiknimynd.
Teiknimynd. Staður. Staður. Fest. Fest. Síðan. Síðan. Blokk. Blokk. Lána. Lána. Menga. Menga.